Ашан алдағы қайдығда өлікінді, елбек әділіғі шады қалған шайшыларының құмартқы тазынзар, тірік жақыяқтар салар кейбір бар. Еде мұндағы үшін ұлығыларына арылып, кейбір тұпчатқының көзіше. Мұндағы танылық керекті арылысқанлар Хақтиялиннің тоғын жыларының қады Ашан алшөбінің ұстан кізілер, паза арлық алжылар. Бұ жердің көп сабылы кізі сыған. Ученайлар, поэттар, ыржылар, композиторлар, драматургтар, паза дабас қазы. 1901-ге бір жылды Покаяковтағы алшөбі дөстелген. Соның ол Ашан алшөбіне айлан барған. Ұлтыстың арызына мұнда көп алазық бұл барған. Совет үлгізі тұзындағы коммунизмдер шол сабылық совхозды танықтырға керек. Ол ұлғоныктан ұстан Михаил Сунчугашев. Шон ол тұста шақсы жұстан. Мұңарылып, қой тұтжан, көп інек салжан, шаза толдыра аттар жүржанлар. 90 жылардағы алзығылар ұлғонықты шоқ еткен. Сағым алды, тоқсы жоғал. Мал қадыржан шерлер қалбен барыр. Аршан алшөбінің көп көзі ұстан. Олардың пісі Владимир Карычаков. Ол ең сидік тұста 90 жыларды Шонның сұрғыларын пегерге көп күс салған. Біздің пегін болған неме атапление деген. Тоже ақша сейтіспенде, анның, мұнның. Біздің мінді дәрі тракторда шық болған, чтоб неме қазығы трассыны. Ол Россиядың неме ағы жыңыз. Отан бай піде машина бейіп болсыңыз, біз анандар бер ағылып. И вот эти дебол шайғызын пастып, аның күс күзіне шетірі етсалғып. Садик біздің тоғын сықан. Хакиняли бұл танығылы күнге ұдыр Ашан алшөбінің шықтозының ар кінегізі қарысқан. Мұнды 45 кізінің статьязы, олсанды экономи наукаларының кандидаты Георгий Шапошниковтың. Пер архивтің аймақ материалары пазы тірі керетшілер шоқтары керілген. Шибиркшилар болтур. Хайда сургулар кургенер олчиларда. Ана хайда сургулар кургенер иликшиларда. Шибир штошиларда, тугузончиларда. Ну на мундак одишларда мундак сурук болгон исполкомда. Карда тудунун то есть турадан налогалага. Раз песпор налог. Значит крестьянин он писалковый. Значит кем твердо задание надо было. Шибрик писалковый, а кулактарын вот шибрик писалковый. Бүгүнкү күндө Ашан алшөбүндө 1800 тонн кызы чуптапша. Андар 3-6 сарттык кызыл салды база Ашан. Школа олган сада база музыка школасы бар. Ашандагы клубда чоң ансамбли көп шалар токут барыр. Олар алжыларға ойын дұрғысқанар. Олғанар ойнайжан, орынар, кішік алырда барылар. Сартықты на клуб пөтеріліп барған. Пүнгі седік тұсты алшөбі, шонға болысып, аның шықтызы нектер қостыры ұлық тоқса барша. Аймақ программаларды арылызып, грантар ұттып, алыр көрімін жазапша.